Le verre de cristal vola en éclats contre le mur tapissé de velours rouge, projetant des reflets sanglants sur les visages pétrifiés des convives. Camille de Montfort, l'héritière aux yeux d'acier, sentit son cœur s'arrêter net, comme si le monde entier avait retenu son souffle pour la condamner. Dans ce silence assourdissant, Léa, la fille du chef cuisinier, se dressa, ses mains tremblantes serrées en poing, et murmura d'une voix qui trancha l'air comme un couteau, « Tu crois que l'argent efface les cœurs brisés? Essaie donc de réparer le mien. Princesse. » La chaleur de l'été barcelonais s'infiltrait par les fenêtres hautes du palais Güell, transformant la salle de bal en un fourreau de sueur et de parfums entêtants. Les invités. Une brochette d'aristocrates expatriés et de bourgeois en quête de prestige, s'agitaient comme des papillons autour des chandelles vacillantes. C'était l'anniversaire de Don Emilio Vargas, un magnate de l'huile d'olive dont la fortune coulait aussi fluide que ses vins millésimés. Parmi les serveurs glissant comme des ombres, Léa se mouvait avec une grâce instinctive, un plateau d'assiettes en équilibre sur son épaule frêle. À 25 ans, elle avait les traits d'une madone gitane, peau olive, cheveux noirs cascadant en boucles rebelles jusqu'à ses épaules, et des yeux verts hérités de sa mère, ses yeux qui voyaient trop loin dans l'âme des autres. Sa mère, Isabelle, était la chef cuisinier de la maison Vargas depuis une décennie. Une Française exilée à Barcelone après un scandale familial à Paris, une liaison passionnée avec une danseuse de flamenco qui avait brisé les chaînes d'un mariage arrangé. Isabelle ne parlait jamais de cela, elle se réfugiait dans ses casseroles, où les épices et les herbes tissaient des sorts plus puissants que les ragots. Léa, fruit de cette union éphémère avec un pêcheur catalan qui avait disparu avant sa naissance, grandissait dans l'ombre des cuisines, apprenant à trancher les oignons sans larmes et à doser l'amour dans chaque sauce. Lesbienne comme sa mère, elle portait ce secret comme une armure, dans une ville où les murmures homophobes se mêlaient aux cris des mouettes sur la Rambla. Ce soir-là, Léa avait supplié Isabelle de la laisser servir à la table haute. « Maman, je ne suis plus une enfant. Laisse-moi voir le monde au-delà des fourneaux. » Isabelle avait cédé. Ses lèvres pincées en une ligne inquiète, ses mains calleuses effleurant la joue de sa fille. « Sois prudente, ma chérie. Les riches mangent les pauvres pour le dessert. » Camille de Montfort arriva en retard, comme à son habitude, escortée par un cortège de flatteurs qui s'effaçait devant elle tel un sillage de yacht. À 24 ans, elle était la quintessence de l'héritière gâtée, blonde aux cheveux coupés en un bob impeccable, yeux bleus comme la Méditerranée sous tempête, et une silhouette élancée moulée dans une robe rouge sang qui hurlait sa supériorité. Fille unique d'un banquier français ruiné par la crise, elle avait été recueillie par les Vargas comme une poupée de porcelaine, élevée dans les tours d'ivoire de l'Exemple. Son cynisme était son bouclier, elle moquait le monde pour ne pas en être moquée, collectionnant les cœurs brisés comme des bijoux oubliés dans un tiroir. Elle repéra Léa dès l'entrée, cette serveuse aux gestes trop assurés, qui osait croiser son regard au lieu de baisser les yeux. Qui est cette paysanne, siffla-t-elle à l'oreille de son cavalier du moment. Un avocat falot nommé Ravière. Il haussa les épaules. Mais Camille, piquée au vif, décida de jouer. Elle s'approcha du buffet, feignant d'examiner une paella aux crevettes, et lança d'une voix mielleuse, « Dites-moi, mademoiselle, est-ce que votre mère cuisine aussi bien qu'elle danse? J'ai entendu dire que les chefs lesbiennes ont un faible pour le rythme effréné. » Les rires fusèrent, discrets mais acérés, comme des aiguilles dans un coussin. Léa se figea, le plateau tremblant légèrement. Elle connaissait ces flèches, elles avaient transpercé Isabelle des années plus tôt, quand les domestiques chuchotaient sur « la Française aux amours contre nature ». Mais ce soir,
Dans cette arène de cristal et d'or, la douleur se cristallisa en rage. Elle posa son plateau avec une lenteur délibérée, ses yeux verts rivés au bleu de Camille. Ma mère danse mieux que vous ne vivrez jamais, mademoiselle de Montfort. Elle crée des symphonies dans ses assiettes, pendant que vous collectionnez des échos vides. Un silence plana. Bref mais lourd. Camille rougit. Un éclat de fureur dans son regard, et saisit un verre de cava pour le brandir comme une arme. Insolente. Tu oses me parler ainsi? Le liquide pétillant déborda, tachant la nappe de soie. Autour d'elle, les convives retinrent leur souffle, attendant le claquement inévitable. C'est alors que Léa agit. D'un geste fluide, presque surnaturel, elle attrapa le poignet de Camille, non pas pour le tordre, mais pour le caresser un effleurement léger, comme une plume sur la peau. Le verre glissa des doigts de l'héritière et alla s'écraser au sol, les éclats scintillant comme des larmes gelées. La pièce s'immobilisa, fourchette suspendue à mi-chemin des bouches. Rires étouffés dans les gorges. Regards figés sur ces deux femmes liées par un instant d'électricité pure. Camille sentit un frisson la traverser. Un mélange de honte et d'un désir inexplicable. Comme si ce toucher avait allumé une mèche enfouie au plus profond d'elle-même. Don Emilio. Depuis sa place d'honneur, tout sauta pour briser l'enchantement. Messieurs, dames. Un petit incident technique. Continuons. Mais le mal était fait. Léa recula, le cœur battant, et disparut vers les cuisines, laissant Camille seule au milieu des débris, les joues en feu. Pour la première fois de sa vie, l'héritière se sentit vue non pas comme un trophée, mais comme une femme vulnérable, exposée. Dans les entrailles humides du palais, Isabelle attendit sa fille. Un tablier taché noué autour de sa taille généreuse. Que as-tu fait? Léa. Les Vargas ne tolèrent pas les scènes. Léa s'effondra sur un tabouret, les larmes coulant enfin. Maman. Elle m'a blessée. Comme toujours. Mais, quand je l'ai touchée, j'ai vu quelque chose en elle. De la peur. De la solitude. Isabelle soupira, passant une main dans les cheveux de sa fille. L'amour est un plat épicé. Ma fille. Il brûle avant de réchauffer. Méfie-toi des riches, ils mangent et jettent. Dehors, sous les étoiles catalanes, Camille erra dans les jardins labyrinthiques du palais. Le bruit de la fête étouffé par les cyprès. Son poignet portait encore la marque fantôme de ce toucher chaud. Insistant. Vivant. Elle avait toujours moqué les déviantes. Ces femmes qui osaient aimer comme les hommes. Pour masquer sa propre confusion. À 16 ans, elle avait embrassé une camarade de pensionnat à Biarritz. Un baiser volé sous la pluie. Qui l'avait hanté depuis. Mais l'argent avait tout effacé, thérapie discrète. Mariages arrangés. Une armure de sarcasme. Ce soir, Léa avait fissuré cette armure d'un seul geste. Les jours suivants furent une danse maladroite. Camille, prétextant un intérêt pour la cuisine, descendit aux cuisines pour inspecter le travail d'Isabelle. En vérité, elle cherchait Léa. Elle la trouva un matin, agenouillée devant un fourneau, éminçant des herbes avec une précision de chirurgien. Tu as du cran? Pour une serveuse? Lâcha-t-elle. Adossée au chambranle, feignant la nonchalance. Léa leva les yeux. Un sourire en coin. Et toi? Du cran pour descendre de ton piédestal. Qu'est-ce que tu veux? Vraiment?
Camille hésita, cherchant une réplique cinglante. Mais les mots s'évaporèrent. À la place, elle s'approcha, ramassant une feuille de basilic tombée au sol. Leurs doigts se frôlèrent à nouveau. Et cette fois, ni l'une ni l'autre ne recula. Je ne sais pas. Peut-être apprendre à cuisiner. Ou à ne pas être une garce. Léa rit. Un son clair comme une fontaine andalouse. Commençons par les oignons. Ils te mettront les larmes aux yeux. Et c'est un bon début. Ainsi naquit leur rituel, des leçons volées dans la chaleur des cuisines. Ou Camille, maladroite avec un couteau, jurait en français tandis que Léa corrigeait son espagnol approximatif. Elle parlait peu au début de recette. De la mer Noire qui bordait l'enfance de Léa près de Sitges. Des vignes bordelaises que Camille avait fuies. Mais peu à peu, les silences se remplirent de confessions. Léa avoua son premier amour. Une guitariste flamenco qui l'avait quittée pour un torero, Camille murmura sur cette nuit pluvieuse à Biarritz. Et sur la honte qui l'avait rongée depuis. Un soir, après une tempête qui avait inondé les jardins, elles se réfugièrent dans la petite chambre de Léa. Au-dessus des cuisines. L'air embaumait le thym et la terre mouillée. Assise sur le lit étroit. Une bouteille de sangria tiède entre elles. Camille osa, et si on essayait? Juste une fois. Pour voir si ce n'est pas du poison. Léa, le cœur en écho, se pencha. Leurs lèvres se rencontrèrent. Hésitantes d'abord. Puis affamées. Comme deux âmes affamées se reconnaissant enfin. Le baiser goûtait le sel des larmes et le sucre des rêves interdits. Dans les bras l'une de l'autre. Sous les couvertures usées. Elles découvrirent un monde où l'argent n'avait pas cours. Où seul comptait le rythme des cœurs synchronisés. L'automne enveloppa Barcelone d'un manteau ocre. Les feuilles des platanes de la Passaigue de Gracia craquant sous les pas pressés des amoureux. Léa et Camille, désormais inséparables dans l'ombre, exploraient la ville comme des voleuses de cœur. Elles flânaient sur la plage de la Barceloneta au crépuscule. Pieds nus dans le sable froid. Partageant des churros encore chauds achetés à un vendeur ambulant. Camille, qui avait toujours vu la mer comme un décor pour ses yachts, apprit à nager nue sous les étoiles, riant aux éclats quand les vagues la renversaient. Tu es libre. Ici. Murmurait Léa, traçant des motifs sur la peau mouillée de son amante. Pas de masque. Pas de jugement. Mais la liberté a un prix. Et il s'appelait Don Emilio. Le patriarche Vargas, avec ses moustaches grisonnantes et son regard de faucon, avait remarqué les absences de Camille aux dîners familiaux. Ma filleule. Tu passes trop de temps en bas. Les cuisines sont pour les serviteurs. Pas pour les Montfort. Camille balaya l'avertissement d'un haussement d'épaules. Mais au fond, la peur rampait. Elle savait que son héritage la villa à Sitges. Les comptes en banque gonflés dépendaient de la bienveillance des Vargas. Et Léa? Elle n'était qu'une ombre. Une passade tolérée tant qu'elle ne salissait pas les nappes. Isabelle, de son côté, observait en silence. Elle avait vu l'éclat dans les yeux de sa fille. Ce même éclat qu'il avait consumé autrefois avec la danseuse. Sois prudente. Léa. L'amour des riches est comme un feu d'artifice, beau, mais éphémère. Léa, ivre de passion, balayait les mises en garde. Maman. Camille est différente. Elle me voit. Vraiment. Leur premier vrai conflit éclata un soir de novembre, lors d'une réception pour des investisseurs français. Camille, forcée de jouer les hôtesses,
portait une robe pailletée qui la serrait comme une camisole. Léa servait, invisible aux yeux des puissants, mais ses regards vers Camille brûlaient comme des braises. À minuit, dans un couloir désert orné de tapisseries flamandes, elles se retrouvèrent. « Viens avec moi. » Dehors, souffla Léa, tirant sur la main de Camille. Mais l'héritière hésita, jetant un œil vers la salle bondée. « Pas maintenant. Mon oncle m'observe. » La frustration de Léa explosa. Toujours ces chaînes. Tu m'aimes? Ou tu aimes ton reflet dans leurs yeux? Camille, piquée, rétorqua, et toi? Tu crois que c'est facile? J'ai tout à perdre? Toi, tu as ta mère, tes oignons, ta petite vie bohème. Moi, je suis une prisonnière dorée. Les mots blessèrent plus qu'un coup, Léa claqua la porte du couloir, laissant Camille seule avec ses regrets. Les jours suivants furent un purgatoire. Camille bombarda Léa de messages, des fleurs livrées aux cuisines, des invitations griffonnées sur du papier à lettres parfumées. Mais Léa, blessée dans son orgueil, érigea un mur de silence. Elle se réfugia dans le travail, perfectionnant une recette de crème catalane infusée au romarin, un plat qui portait le goût de leur premier baiser. Isabelle, sentant la tourmente, invita Camille à dîner en privé. Ma fille est têtue comme une mule andalouse, mais son cœur est en verre de Murano. Parle-lui. Enfant. L'amour ne se cuisine pas seul. Camille se présenta un soir pluvieux, trempée jusqu'aux os, un bouquet de roses fanées à la main. Léa l'attendait dans la cuisine déserte, les bras croisés. « Qu'est-ce que tu veux prouver ?» demanda-t-elle. La voix rauque. Camille s'agenouilla. Un geste théâtral qui la fit rougir. « Que je suis à toi. » Complètement. J'ai dit à mon oncle que je refusais le mariage qu'il prépare avec ce banquier lyonnais. J'ai tout risqué pour toi. Les larmes coulèrent. Et Léa, fondant, l'aida à se relever. Leur réconciliation fut un feu doux. Sur le plan de travail froid, où les corps se mêlèrent dans une danse lente, rythmée par la pluie battant les tuiles. Pourtant, la trahison guettait, tapis dans les ombres. Ravière, l'avocat Fallot, n'avait pas digéré son éviction. Jaloux et ambitieux, il fouilla les archives familiales et découvrit le passé d'Isabelle, des lettres jaunies d'un divorce scandaleux à Paris. Des photos volées d'embrassades interdites. Il les glissa anonymement à Don Emilio, empoisonnant l'air de Rago. Le matin suivant, Isabelle fut convoquée. Madame, vos inclinations ne sont plus tolérables dans cette maison. Vous et votre fille avez 24 heures pour partir. Le choc figea le cœur d'Isabelle. Elle rentra aux cuisines en titubant et trouva Léa en train de préparer le petit déjeuner pour Camille. Maman. Les mots se brisèrent. Isabelle, les yeux rougis, raconta tout. Léa blêmit, puis rougit de fureur. C'est Ravière. Ou pire. Camille qui a parlé pour se racheter une conscience propre. Elle courut vers la villa haute, où Camille prenait son café en terrasse, ignorant le drame. Traîtresse, hurla Léa, projetant une tasse contre le mur. Le liquide ambré éclaboussa la robe de soie de Camille. Tu savais pour ma mère? Et tu n'as rien dit? Tu nous as laissés comme des insectes à écraser? Camille, stupéfaite, se leva d'un bond. Léa. Don Emilio m'a tout dit ce matin.
Je ne savais pas. Je te jure. Mais les doutes empoisonnaient déjà l'air. Léa. Aveuglée par la douleur, gifla Camille un geste impulsif, suivi d'un silence plus lourd que la mer en hiver. Camille recula, la joue en feu, les yeux emplis d'un mélange de trahison et d'amour brisé. Tu crois que je suis comme eux? Que j'ai vendu ton âme pour mon confort? Elle tourna les talons, fuyant vers sa chambre, où elle s'enferma, sanglotant jusqu'à l'aube. Léa, revenue aux cuisines, pleura dans les bras d'Isabelle. Que avons-nous fait? Maman? L'amour devrait guérir? Pas détruire. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre dans les cercles fermés de l'élite barcelonaise. Les Vargas, pour sauver la face, organisèrent une réorganisation discrète. Isabelle et Léa furent escortées hors des murs, leurs maigres possessions entassées dans une charrette. La ville, indifférente, continua son ballet de touristes et de flamenco. Mais Camille, rongée par le remords, ne pouvait l'accepter. Elle confronta don Emilio dans son bureau lambrissé, les poings serrés. Oncle, c'est une injustice. Isabelle est la meilleure chef que tu aies eue. Et Léa, elle est tout pour moi. Le vieil homme, les yeux plissés derrière ses lunettes, secoua la tête. L'amour, ma nièce, n'a pas sa place dans les affaires. Et ses inclinations? Elles salissent notre nom. Accepte-le. Ou pars avec elle. Camille choisit. Elle fit ses valises en hâte, volant une somme ronde du coffre familial assez pour un nouveau départ. Elle courut vers Sitges, où Isabelle et Léa s'étaient réfugiées dans une mazia délabrée louée à la hâte. Elle les trouva au crépuscule, assises sur un muret, face à la mer houleuse. « Je viens avec vous, » déclara-t-elle, la voix tremblante. Léa, les yeux gonflés, la dévisagea. « Pourquoi? Pour te repentir? Ou pour jouer à la rebelle? » Camille s'agenouilla dans la poussière, prenant les mains de Léa. « Pour vivre. Vraiment. » S'enchaîne. L'hiver mordit Sitges de ses dents glacées, transformant la côte catalane en un tableau de Monet voilé de brume. La Mazia, perchée sur une colline olivière, grinçait sous les vents du nord. Mais pour Léa et Camille, c'était un sanctuaire. Isabelle, pragmatique, avait transformé la cuisine en un laboratoire, pain au levain, confiture de figues, et un catering modeste pour les mariages locaux. Nous survivrons, disait-elle, pétrissant la pâte avec une vigueur qui masquait ses nuits d'insomnie. Léa, réconciliée mais hantée, aidait sa mère, tout en jetant des regards furtifs à Camille, qui apprenait à éplucher des légumes sans se blesser. Leur amour, testé par le feu, renaissait plus tendre, plus nuancé. Les nuits étaient des poèmes murmurés. Camille, levée contre le dos de Léa, confessait ses peurs d'enfance, un père absent, une mère alcoolique qui l'avait abandonnée à 8 ans. J'ai construit des murs avec l'argent. Mais toi, tu les as abattus avec un regard. Léa, à son tour, parlait de sa mère comme d'une héroïne. Elle m'a appris que l'amour n'est pas une possession, mais un partage. Comme une recette, un peu de sel pour la vérité, du sucre pour le pardon. Pourtant, les ombres du passé s'allongeaient. Ravière, rancunier, avait alerté la presse People. Un article anonyme dans El Periódico titrait «
l'héritière Vargas fuit avec la fille de la cuisinière scandaleuse. Les paparazzi affluèrent, flash crépitant comme des mitraillettes. Camille, exposée, reçut un appel de son oncle, rentre, ou tu seras déshéritée. Elle raccrocha, le téléphone tremblant. Mais le doute s'insinua, et si Léa n'était qu'un caprice? Et si la pauvreté les brisait? Le vrai conflit surgit au printemps, lors d'un festival de flamenco à Sitges. Isabelle avait décroché un contrat pour cadrer l'événement. Une aubaine. Léa et Camille aidèrent, transportant des caisses sous un soleil impitoyable. Là, au milieu des guitares plaintives et des robes volantes, apparut Sophia l'ex de Léa. La guitariste aux doigts agiles et au sourire carnassier. À 30 ans, elle était plus belle que jamais. Tatouages floraux serpentant sur ses bras cuivrés. Léa. Mis à mort. S'exclama-t-elle, l'embrassant sur les deux joues avec une familiarité qui fit blêmir Camille. Le soir, après le spectacle, Sophia invita Léa à boire un verre dans un bar enfumé du vieux quartier. Camille, jalouse, les suivit discrètement. Elle entendit les rires, les souvenirs partagés. Souviens-toi de nos nuits sur la plage? Quand on dansait nus sous la lune? Léa rit, mais repoussa l'avance de Sophia. C'était avant. Maintenant, j'ai quelqu'un. Pourtant, Camille, blessée dans son insécurité, explosa plus tard, dans la Masia. Tu la regardais comme si j'étais invisible. Tu regrettes? Avoue-le. Léa, épuisée, craqua. Et toi? Tu parles à Ravière en cachette? Pour régler les dettes familiales? Je sais tout. Camille. Tu n'as pas coupé les ponts. La révélation frappa comme un coup de tonnerre. Camille avait en effet rencontré Ravière en secret, pour négocier un règlement amiable avec les Vargas non par trahison, mais pour protéger leur nouveau foyer. Mais aux yeux de Léa, c'était une chaîne invisible. Un pied dans le passé doré. La dispute dégénéra en hurlements, réveillant Isabelle qui intervint, les séparant comme deux chats en furie. Assez. L'amour n'est pas une arène. Si vous vous déchirez, partez chacune de votre côté. Camille, en larmes, s'enfuit vers la plage, où elle s'assit sur les rochers, les vagues léchant ses pieds nus. Léa la rejoignit à l'aube, le cœur lourd. Pardon. J'ai eu peur de te perdre. Elles s'étreignirent, le sel de la mer mêlé à leurs larmes, promettant une transparence absolue. Mais le destin, cruel comme un opéra français, frappa plus fort. Un mois plus tard, Isabelle s'effondra en cuisine. Un infarctus fulgurant. Les médecins de l'hôpital de Tarragona furent clairs, stress accumulé. Cœur affaibli par des années de labeur. Elle survécut, mais alitée. Fragile comme une porcelaine fêlée. Léa veilla sa mère jour et nuit, dormant à peine, tandis que Camille gérait le catering seule, les mains tremblantes sur les couteaux. Je ne peux pas te perdre. Toi aussi, murmura Léa un soir, la tête sur l'épaule de Camille. C'est alors que Ravière réapparut, non comme ennemi, mais comme serpent aux promesses sucrées. Il contacta Camille, ton oncle offre un accord. Retourne. Et il paie les soins d'Isabelle dans la meilleure clinique de Barcelone. Refuse. Et elle pourrit dans un lit public. Camille, déchirée, hésita. L'argent pouvait sauver Isabelle, mais à quel prix?
Elle confia tout à Léa, qui pâlit. C'est du chantage. Ne va pas. Nous nous débrouillerons. Mais au fond, la peur rongeait, et si Isabelle mourait par sa faute? La nuit de la décision? Un orage secoua Sitges. Éclairs ébranlant le ciel comme des veines ouvertes. Camille, incapable de dormir, sortit dans le jardin trempé. Léa la suivit, enveloppée dans une couverture. Choisis-moi. Nous. Pas eux. Camille, les yeux fous, avoua, j'ai accepté. Demain, je signe. Pour ta mère. Léa recula comme frappée. Trahison. Tu nous vends pour de l'argent? Elle s'enfuit dans la tempête, courant vers la plage, où les vagues rugissaient sa douleur. Camille, seule, s'effondra. Elle avait menti un mensonge pour tester Léa, pour voir si leur amour résistait à l'abîme. Mais le poison avait agi. Au matin, Léa avait disparu, laissant une note, je ne peux aimer une ombre. Adieu. L'été revint à Sitges comme un amant repentant, baignant la Masia d'une lumière dorée qui contrastait avec le vide laissé par Léa. Isabelle, remise sur pied mais affaiblie, errait dans la cuisine comme un fantôme, mélangeant des herbes sans goût. Ma fille est partie parce que je suis un fardeau, murmurait-elle, les yeux perdus vers la mer. Camille, rongée par la culpabilité, avait annulé l'accord avec Ravière, renonçant à tout pour rester. Mais sans Léa, la maison n'était qu'une coquille, écho de rires éteints. Camille chercha partout, les bars de flamenco, les plages secrètes, même les marchés de Barcelone où Léa avait l'habitude de chiner des épices. Elle trouva des traces un collier gitane vendu à un brocanteur, une recette griffonnée dans un carnet abandonné. Mais Léa s'était volatilisée, fuyant vers l'intérieur des terres, peut-être vers les montagnes de Montserrat où les ermites priaient pour les cœurs brisés. Isabelle, sentant la détresse de Camille, l'invita à s'asseoir un soir, une bouteille de Xato épicée entre elles. Léa est comme moi, fière, mais fragile. Elle a fui parce qu'elle t'aime trop pour te voir choisir l'argent. Va la chercher. Mais pas avec des promesses vides. Apporte-lui ta vérité. Camille, les larmes aux yeux, confessa le mensonge. Isabelle soupira, mais posa une main sur son épaule. L'amour pardonne les mensonges, s'ils naissent de la peur. Mais il exige la vérité comme celle dans une plaie. Guidée par des indices subtils, un appel d'une amie guitariste, Sophia elle-même, qui avait croisé Léa à Montserrat, Camille entreprit le voyage. Les routes sinueuses montaient vers les pics dentelés, où les monastères se nichaient comme des nids d'aigles. Elle trouva Léa dans un petit village, servant dans une auberge modeste, les cheveux coupés courts, les yeux cernés par l'épuisement. « Que fais-tu ici » demanda Léa. La voix atone, versant un verre de vin sans la regarder. Camille s'assit, le cœur en vrac. « Je te cherche. Pour te dire la vérité, je n'ai pas signé. J'ai tout perdu pour nous. Et pour te dire que je suis désolée. Mon mensonge était une prison que je m'imposais. Peur de ne pas être assez. » Léa, les lèvres tremblantes, posa le pichet. « Et maintenant? Tu reviens comme une héroïne repentie? J'ai vu trop de drames. » Camille. Ma mère. Toi. L'amour me brûle. La confrontation dura des heures, sous les étoiles froides de la Sierra.
Camille parla sans filtre, de son enfance volée, de sa bisexualité refoulée, de ce désir pour Léa qui l'avait libérée. Tu m'as touché ce soir-là, dans la salle de bal, et tu as réveillé une femme que je ne connaissais pas. Aide-moi à la garder. Léa, brisée mais touchée, pleura enfin. J'ai fui parce que j'avais peur. Moi aussi. Peur que notre amour soit un feu de paille. Mais maman m'a appris, les vraies flammes durent, si on les nourrit. Elles rentrèrent à Sitges ensemble, main dans la main. Le voyage une guérison lente. Isabelle les accueillit avec un festin, paella aux fruits de mer, crème catalane au romarin, et un gâteau au chocolat français en clin d'œil à leurs racines. À la famille. Trinquat-elle, les yeux brillants. Don Emilio, apprenant la rébellion de Camille, la déshérita formellement, mais envoya en secret un chèque pour les soins d'Isabelle, un geste bourru de respect pour la chef qui avait nourri sa maison. L'été s'acheva sur une note douce amère. Léa et Camille ouvrirent un petit restaurant sur la plage, Sabor Amaga. Saveur cachée, où les recettes d'Isabelle se mêlaient aux touches françaises de Camille. Les clients affluaient, des locaux curieux, des touristes en quête d'authenticité, et même Sofia, venue pour une soirée flamenco, qui leva son verre en souriant, à l'amour qui gagne. Un soir doux, sous un ciel zébré de feux d'artifice, Léa et Camille dansèrent sur la terrasse de la Masia, pieds nus dans l'herbe tiède. Isabelle veillait d'une chaise berçante, un sourire paisible aux lèvres. Regarde-les, murmura-t-elle à la brise. Deux âmes entrelacées, comme les vignes et les oliviers. Camille, serrant Léa contre elle, chuchota, promets-moi que ce n'est pas la fin d'un acte, mais le début d'une vie. Léa, les yeux verts pétillants, répondit, c'est une recette infinie. Mon amour. Avec toi. Chaque jour est un festin. Et dans cette danse, sous les étoiles catalanes, elles trouvèrent la paix, non pas un happy end hollywoodien, mais une humanité profonde, tissée de cicatrices et de rires, où l'amour, comme un bon vin français, mûrit avec le temps, pardonnant les tempêtes pour mieux savourer le soleil.